Haimena je tingchu mai yi zaine haimena je kelum. Namai kena keu hezie 15, tingkum 2024, ba mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge 13 North Cachar Hill Autonomous Council gu Executive Member chuna mina hang 11me je kelang gai ze la de lei. Zai chuna North Cachar Hill Autonomous Council 13 gu Executive Members hangge kelang gaime mina hang 11me ruage Monjit Naiding, Monjit Naijing ze Hamri Constituency gene chubepeu, zaine Niranjan Hojai, Hatikali Constituency gene chubepeu, John Painon Tausen, Haflong Constituency gene chubepeu, Probita Johari, Mahur Constituency gene chubepeu, Amendu Hojai, Harangajao Constituency gene chubepeu, zaine Podaming Riame, Laisong Constituency gene chubepeu, Josumtang Mar, Jinam Constituency gene chubepeu, Samsing Engti, Garampani Constituency gene chubepeu, Biswajit Daulagupu, Bogajao Constituency gene chubepeu, Samuel Changsan, Digar Constituency gene chubepeu, zaine Devojit Batari, Hadingma Constituency gene chubepeu, ai mina hang 11me je NCHAC 13 gu chuna Executive Members hangge kelang gai de lei. Zai chuna kelang gaime mina hang 11 Executive Membersme je namai kena keu hezie 15 ba mai ge tew ntip gaibe ta zaine penui ta bam zaine ta ki ge tei ntau gaibe ta ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District 13 North Cachar Hill Autonomous Council gu Executive Members bam ze pelane 14 bambe ge chuna 11 kelang tat ta zaine pa nsa kechum za MP gu election chang gene kelang dai leu gu lei ze NAHme ne sa lei. Zaine NAHme ne sa ze chuna 13 NCHAC gu Executive Members hangge kelang gaibe ruage ze pesuangka ge penui ne lia gaibe lui ze wangchang de lei ze kacheu de lei, kat runne nsang mak lei ze kacheu de lei. Zai chuna 13 NCHAC gu Executive Members hangge kelang tat tibe ruage ze anui Zeme mina hangkat Laisong Constituency gene Podaming Riame za kelang gai ze lamui de lei. Zaine kechum chuna nsakpatbe kelang kakedaibe gene anui Zeme mina hangkat MAC Hangrum Constituency gene Nawa Daime ze du kelang dai ra hangge num tew de lei. Zaine North East State Manipur, Chingarel, Tezpur, Imphal Valley ge nzenai kena keu zie 14 sum mai tingmui nchat 7 hige ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne 5th IRB Battalion sipaime gu hereime ro gimi pechî aigum ramme lutat ti lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi pechî aigum ramme lutat bi hige mâ nsapaume ne sa ze sipaime ramme mâ du tew ma lei ze kacheu de lei. Zaine Chingarel, Tezpur, Imphal Valley ge ngkime ramme ne 5th IRB Battalion sipaime gu hereime ro zaine gimi chî ramme lutat tibe ze AK-47 rifle seruk, carbine medai, zaine kechum 303 rifles, zaine LMG kena lei ze kacheu de lei. Zaine mâ nsapaume ne sa ze chige sipaime ramme ne mâ du tew mak beibe ziegene gimi haî na riâ zaine pechî chang 20 riâ gum ze lutat ti de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakleube patbe ze chuna lui dizai na sau mak ze kagene ranbibi ze hang gu de lei. Police sipaime ramme ne pesie hingdie makbe gene chuna lui â kakleube patbe ge kakzaube ze du ngaupat ti de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge police sipaime dagene ziemmename ramme ne hereime ro gimi lutat chang dibe ze chang sena peirei chang de lei ze acheu zaine pechî du chang chang lutat te lei ze kacheu de lei. Kagene police sipaime ramme dagene ziemmename ramme ne hereime ro gimi zaine pechî lutatbe gene ziemmena chaibe ngka ze du chuna riâ seu marei lei. Aigene police sipaime ramme kakleube patbe ge pesie hingdie makbe gene kakzaube ze ngaupat nchi chak ti de lei. Zaine Manipur Paikao ge Kukime gu hênamkia sipaime ne anui Naga Tangkhulme mina hangna je kapchat ni lei ze ziemmena lungsuitew hereu ze Facebook ge rei nsimrie ne raw gaibe social media platform kecham chambe ge screenshot viral tatbe lam ge Kuki National Army Burma, KNABme ne rangchi chak kai ze chize Aung Zeya military camp, Myanmar kedei ge Myanmar government sipaime militaryme ne operation tewbe gene tettibe kena keu hezie 10 mai ge kapchatbe photo lei ze kacheu de lei. Region 1 under the Ministry of Defence, National Unity Government of Myanmarme ne zai chize ngkime ne viral tew kau lei ze kacheu de lei. Zai KNABme ne sa ze chige chai dime mina hangna ze anui Naga Tangkhulme mak ze kagene Myanmar kedeime lei ze kacheu de lei. Zai penai ze Myanmar government military sipaime ne operation tewbe gene tettibe kena keu hezie 10 mai ge kapchat kau lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne sa ze, pe gu counterpart Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne state kena gu heramrai ge kedei ndeu lam gene kakleube pat ra hangge lun ta ra, zaine desie yibe tew ra hangge hezuâ lu de lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne sa ze, state kena gu heramrai ge kedei ndeu lam gene kakleube lam ge nguampau ra hangge Assam Border Area Development Minister Atul Bora pa kedaibe keu ge Mizoram ge tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge chuna State Legislative Assembly gu budget session tat ze bambe ge Congress MLA Bhaskar Jyoti Baruah ne Assam Finance Minister Ajanta Neog je neubeibe sam, Assam Finance Minister Ajanta Neog ne sa ze, tattibe tingkum 2021 gene nzikum tingkum 2023 lungge Assam ge hena point ramme penui ki gene tat kai dibe bam chi ta dime mina 3779 lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage 3419 me dua nri pat kai kakdai lei ze kacheu de lei. Zai hena point ramme nri pat kai kakdaime mina 3419 me ruage penui ki bam zaine penui gu details rang gai bei me dua penui ki ge lang gai kakdai lei ze kacheu de lei. Kagene penui ki bam zaine penui gu details rang gai mak zaine chî makme ramme dua child care institutionme ne tei ni lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Finance Minister Ajanta Neog ne sa ze, Assam ge tattibe tingkum 2012 gene nzikum tingkum 2023 lungge hena point ramme penui ki ge wang gai ta di ze nîm tat tibe case patbe pangka pelane 6054 lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge hena point ramme je nîm tat tibe pangka kiebe district ramme ze Kamrup, Udalguri, Sonitpur, Kokrajhar, Lakhimpur zaine Biswanath district lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu central government ne Bangladesh benai Indiaram kedei gu heramrai border ge fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe lam ge Meghalaya gu government ne hezuâ ze kai nde ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu central government ne Bangladesh benai Indiaram kedei gu heramrai border ge fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe lam ge kelo ze kai nde ra hang Meghalaya gu government ne Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA dage du samrau lu ze peichang gai lei ze Meghalaya gu Deputy Chief Minister Prestone Tynsong ne sa lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne nzenai kena keu zie 14 sum mai ge Government High School Merima ge lepatbe tâtew de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze chipau school ze tingkum 1920 kum ge mission school tew ze bam di kau de lei ze acheu zaine area ge school leisiki tei tâtew mi kaksangbe lei ze kacheu de lei. Zaine Chief Minister ne sa ze chuna Nagaland ge government gu school leisiki ramme leine ge leisiname je geteiliame i ga kesangme ramme je kai ne lei ze kacheu de lei. Zai leisiname ramme je geteiliame siabe ziegene school leisiki ze siabibi zaine peran gabibi ze ngkeu ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene haimena wang hero lu ze government gu school leisiki ze tei nto ra hangge tew ke lei ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Merima ge Government High School leisiki lepatbe tâtewbe luage sa lei. Aigene nemai kena keu zie 15 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.